Shalom menyadi dalam Kristus. Okay, terima kasih ngagai Tuhan laban Tuhan cukup manah pagi tu laban kita laban nama kebuah laban kita agi ulih berumu taja pun kita enda ulih tubuh mayuh tang puji Tuhan kita sekali lagi ulih muji ulih ngemesai ke nama Tuhan ke pagi tu. Terima kasih mega ngagai Tuhan uh, bala kena ulih enggau ke bisi enggau kami maka ke pagi tu ba uh, live streaming maka pagi tu ba rumah. Terima kasih ngagai kita. Jadi ke pagi tu nyadi dalam Kristus kita deka uh, muji Tuhan sebedau kita muji eh, muji nyembah Tuhan kita aram kita sama berdiri. Kitai uh, besampi dulu. Allah Taala Apai kami ti di serega Tuhan. Ke pagi tu Tuhan sekali lagi kami berterima kasih ke pemanah nuan Tuhan. Ti udah mai kami ngagai tempat tu Apai kami sekali lagi Tuhan pagi tu. Ulih muji, ulih membesai ke nama nuan Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke tiap iku kami ke bisi datai maka ke pagi tu Tuhan. Begelumu ba tempat tu apai. Lebih lagi kami besampi ke bala menyadi kami kena ulih datai Tuhan ngagai tempat tu. Kami mega Tuhan minta nuan merekat ke sida ya ngambi ke ah, tiap iku kami apai boleh berkat ke datai hari nuan apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami nyerah semua sampi kami tu apai di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amin. Menyadi dalam Kristus, ke pagi tu kita kita main lagu Terima kasih ke Nuan Oh Jesus. Eh, terima kasih ke Nuan Oh Jesus ku. Laban Nuan sanggup nulung penghidup. Genap hari ku muji nama Tuhan. Laban besai pengasih Nuan Tuhan. Ema dunya berenyah. Langit deka begoyang. Aku tetap meruan. Megai teguh janji Nuan Tuhanku. Ema ukit bekinsi. Nengah alun gelombang. Dan jagoan Tuhan tetap meruan belama-lamanya. Terima kasih ke Nuan oh Jesusku. Laban Nuan sanggup nulung penghidupku. Genap hari ku muji nama Tuhan. Laban besai pengasih Nuan Tuhan. Nyema dunya berenyang. Langit deka begoyang. Aku tetap meruan. Megai teguh janji Nuan Tuhanku. Nyema bukit bekinsi. Nengah alun gelombang. Dan Tuhan tetap meruan belama-lamanya. Dan jagoan Tuhan tetap meruan belama-lamanya. Dan jagoan Tuhan tetap meruan belama-lamanya. Ya, terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Pengerindu Tuhan baka embun pagi meri pengering maya aku ti lemi lebur ku datai mai sebana saba atiku. Aku terebai baka burung menaun Laban pengering diberi nuan ke aku Aku muji nuan, nyembah nuan belama-lamanya. kasih Apai sekali lagi Tuhan. Apai, kami nyerah diri ke pagi tu ngagai jari nuan Apai. Kena meh pengidup kami Tuhan ngereja ke pengawa nuan Apai. Tuhan, nuan udah ngangau tetiap iku kami ke pagi tu Tuhan. Datai ngagai tempat tu Tuhan. Nya meh reti kami mandang ke Tuhan pengangkun kami ngagai nuan Apai. Ari nya Tuhan kami nyerah ke diri ngagai jari nuan sekali lagi Tuhan. Lalu nyerah mega Tuhan ngagai bala uh, menyadi kami ke mai Jaku ajar ke pagi tu apai. Kami nemu nuan ngena iya Tuhan ke pagi tu apai. Lalu jaku iya mega Tuhan nya semua datai ari nuan Tuhan. Terima kasih sekali lagi Tuhan. Terima kasih Jesus. Kami nyerah semua sampai kami tu Tuhan pagi tu ngagai jari nuan. Lalu mega Tuhan semua puji basa mulia kami serah ngagai jari nuan apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus kami bersampi. Amin. Puji Tuhan sekali lagi. Um, selamat pagi ngagai semua bala kitai. Selamat datai mega uh, besembiang enggau ministry Jaku Iban Gereja Saint Faith pagi tu. Jadi hari Minggu tu hari Minggu ti kedua apin Advent. Okey, nyadi meri selamat datai sekali agi ngagai semua bala kitai. Uh, aku mega ngambi peluang tu ngelaluka penatai uh, bala ti uh, baru enggau kitai besembiang. Uh, bisi asai aku pagi tu minta kita ngangkatka jari bala kita ke baru enggau kami besembiang pagi tu. Ngangkatka jari, nemu berdiri. Angkatka jari bisi peda aku tadi. Baraka bala ke baru enggau kitai besembiang. Sik ah nyin ba belakang nyin ha. Kitai meri tempik jari ngelaluka penatai bala ke baru enggau kitai sembiang lalu kitai mega ngelaluka penatai bala kitai ke lama udah enda enggau kitai besembiang ketegal MCO. Kai enggai kitai nurun sembiang tang laban gerija bedau buka. Okay. Nyadi kitai mega uhh meri selamat pagi ngagai bala ke besembiang enggau kitai nengah online service pagi tu. Ngambika kita sama mega deh berekat Tuhan lebuh kita sama enggau bala kitai ba sembiang. Aram kitai ngemunka sembiang kitai enggau jaku Tuhan ti ditulis Saint Mark bagi 13 ayat 5 ngagai 6 munyi tu, Jesus lalu bejaku ngagai sida, Bejaga kita, enggaika orang nesatka kita. Mayuh orang deka datai ngena nama Aku, lalu bejaku, Aku tu meh Iya, lalu sida deka nesatka mayuh orang. Tuhan enggau kita. Kitai sama nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu Nuan, nadai tau belalaika Nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, Ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa, Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Aram kitai sama nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, Ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami, tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah ti badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti ngampun semua orang ti mengesal ati ke dosa, kasih ke kita ngampun lalu ngelepas ke kita ari semua dosa kita, netap lalu ngering ke kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Yesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Amin. Aram kitai sama nyebut sampi ke diungkup ke minggu tu bisi dalam uh, Pew Bulletin. Apai kami ti di serega, Anak beberkat nuan diayan ngambika ngerusak pengawa sitan lalu ngaga kami nyadika anak Allah Taala. Amen. Aram kita semua berdiri. Ninga ke bacha Injil ke pagi tu. Bacha Injil ke pagi tu diambi ari Injil Saint Mark bagi 13 ayat 1 ngagai 8. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Lebuh iya pansut ari rumah sembiang, siku murid bejaku ngagai iya, Pengajar, peda nuan pemesai batu enggau pemesai rumah nya. Jesus lalu nanya iya, Kati nuan bisi meda rumah ti besai nya? Sigi pen nadai meh batu nya deka mengkang betusun baka nya. Semua batu nya deka diruntuh magang. Lebuh Jesus duduk ba Bukit Kana ti berimbai ba betiban enggau Rumah Sembiang, Peter, James, John enggau Andrew datai bediri sida aja ngagai iya lalu nanya iya, Pedakah ngagai kami, padahkah ngagai kami kemaya utai nya deka nyadi enggau tanda ti deka nunjukka semua utai nya deka nyadi. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Bejaga kita, enggaika orang nesatka kita. Mayuh orang deka datai ngena nama aku, lalu bejaku, Aku tu meh iya, lalu sida deka nesat mayuh orang. Lebuh kita ninga munyi perang enggau berita perang, anang takut. Utai nya enda tau enda nyadi, tang pengujung apin datai. Bansa deka beperang ngelaban bansa, lalu menua deka beperang ngelaban menua. Tanah berenyang deka nyadi ba mayuh berengkah endur. Lapar pungkang deka nyadi. Utai tu semina pun iya aja, baka indu ke radai deka beranak. Tu Injil Kristus. Sampi kitai. Apai ti dikelala kami dalam nama Jesus Kristus, terima kasih ke hari ti baru, seput ti baru, pengidup ti baru, berekat ti baru ti udah diberi nuan dalam pengidup kami baka ke sehari tu. Tuhan ti kasih, iring sereta pegai pengidup kami dalam penyinu Nuan. Awakka jaku Nuan ti deka didinga kami baka ke pagi tu tau negapka runding, ulah pendiau pengidup rohani kami ngambika mansang sereta bebuah agi. Tuhan, aku nyerahka pengidup aku ke pagi tu. ti mai jaku kunsi ngambika dikena nuan nyadika perengka endur jaku nuan ditusi, dipadahka ba raban eliksia nuan ti aus ke jaku nuan. Roh Kudus betelai meh ba tiap ati kami, baikka iya ke bisi datai baka ke pagi tu, pia mega sida ke bisi meda sereta ninga nengah online streaming awakka jaku nuan ulih betatam dalam ati, runding sereta pengidup kami. Dalam nama Jesus Kristus Tuhan, kami udah besampi. Amin. Kitai tau duduk. Shalom, menyadi dalam Kristus, betemu baru baka ke pagi tu, kitai pechaya. Penatai kitai ke gereja ke pagi tu ukai secara kebetulan. Ya. Tang ketegal pengelengau sereta pengerindu kitai ti deka muji sereta nyembah Tuhan kelebih agi iya nya deka ninga jaku kunsi ti tau meransang Pengidup tauka pengarap ngambika kitai mansang betumbuh nyadi orang ti arap sereta taluk ke Jesus Kristus. Pagi tu kitai udah ninga, sama bela udah ninga bacha ti diambi ari Saint Mark 13 ayat satu ngagai lapan ya ti dibai Subdeacon Gilbert. Nyadi rambai jaku ti dibai aku iya nya pengujung maya. Belematika pemedis enggau penusah besai. Menyadi dalam Kristus lebuh kitai beratika jaku rambai tu utai nya nunjukka maya pengujung dunya. Ya. Ba kandang menua kitai tauka kitai ninga utai ti balat nyadi ba menua bukai, ya, lebuh maya kitai berati lalu ninga utai ti nyadi di kandang menua kitai iya ke diatu, kitai amat irau lalu pengirau nya nyau majak ngenyekut sereta ngeruga runding kitai ninting hari. Kadang-kadang suah kitai nanya diri empu, Dini Tuhan? Maya aku dituntung pemedis sereta penusah ti nyadi dalam pengidup aku tauka kami sebilik. Kitai mega suah ninga mayuh orang ngalih pengarap tauka nguji enggau chara bukai ngena chara ti singkat dikena nyeliahka ari dituntung pemedis enggau penusah tu. Nya alai menyadi dalam Kristus, aku meri kitai dua chunto. Dua taun tu, dua taun tu kitai amat balat diuji enggau penyakit ti bejangkit, ya, penyakit ti jampat ngelekai, ya. Bedau lama udah covid 19 tu, lalu bisi baru ga penyakit ti baru dikumbai kitai varian delta. Kedua penyakit tu menyadi dalam Kristus sama-sama tau munuh. Lalu impak iya tauka kesan ari penyakit tu kitai sama bela udah meda, udah ninga lalu udah ngasaika dalam pengidup kitai siku-siku. Baik ke utai nya nyadi ba ruang bilik kitai tauka nyadi ba kaban belayan kitai lalu utai nya mega nyadi orang ti rapat, orang ti ngelingi kitai. Ya, ukai mimit nyadi ketegal impak kesan ari penyakit tu ngasuh utai tu balat nyadi iya nya lenyau penatai pemisi. Kitai meda tu meh pemedis iya, pemedis utai diasai kitai ke diatu lalu penusah ditapi kitai iya ke diatu. Nya meh kebuah jaku rambai sehari tu munyi iya, Belematika pemedis enggau penusah. Ya. Kitai enda ibuh ngerunding penusah belematika pemedis ke bukai dulu tauka penusah bukai dulu tang kitai nguji belemati tauka berunding penusah tauka pemedis ke ditapi kitai jam ke diatu menyadi. Diatu ukai mimit orang ya. Lenyau penatai pemisi reti nya putus gawa. Kitai sama nemu utai tu endang nyadi nyata, utai tu chukup pedis lebuh sida ke bisi beruang bilik nadai datai pemisi chukup pedis. Aku selalu nerima nerima telefon ari bala kaban aku diau ba Semenanjung sida iya madah. udah putus gawa. Nibuh mayuh lah. Enti kitai ngasai sebulan nadai gawa asai ku sekut meh runding. Ya. Sekut meh utai ke dalam ati kitai nya enda ulih diseliahka kitai. Ukai semina nya mega menyadi lebuh utai tu nyadi pemedis penusah ti ditapi iya nya sarak laki bini ketegal mayuh pengurang. Ya. Ari utai ke nadai nadai penatai pemisi melaki bini belaya. Nya salah satu iya. Ya, utai ke ditapi kitai diatu. Kedua iya nya penusah rabat kaban belayan. Baka ke taun tu pelaba aku kaban belayan ti terdekat ya enggau kami sebilik tauka enggau aku empu engka bisi empat iku udah nyau taun tu aja. Empat iku udah nyau, empat iku nya meh enda ulih diabas, enda ulih digusuh, enda ulih dibantu. Nama kebuah? Kumbit. Ka bejalai kitai nangi. Ya. Nyadi baka menyadi kitai ti udah ngasaika tauka tekena ke penyakit kumbit tu sida iya nemu baka ni asai. Nibuh aku madah nyadi kita ke udah ngasai udah kena penyakit tu kita nemu. Ya. Tusah. Tusah ka endur kitai bejaku. Kaban belayan kitai enda digusung. Ya, dinga rita aja. Okey. Ya ke lebih balat agi lebuh maya kitai belemati ke pemedis enggau penusah besai ti ke ditapi kitai diatu. Mayuh orang munuh diri. Pelaba aku, ulih kita berundingka nama kebuah iya ngambi jalai pemutus munuh diri. Laban utai ke ditanggung iya nya tadi, ya, enti kitai bisi ngembuan pengasih Allah Taala, penyinu Allah Taala, pelaba aku enda kitai ngambi keputusan ti baka nya. Tang ka orang tu tadi iya Enda pechaya ke Tuhan lalu iya ngambi pemutus ke diri empu. Nyamai agi aku mati ari aku ngetatka pemerinsa ti bansa tu. Nyadi utai nya meh ti ngasuh kitai ngasaika pengidup rohani kitai nya tadi dichabar tauka ditantang ya enggau mayuh macham utai ti nyadi. Nyadi baka pagi tu menyadi bisi tiga pekara tauka tiga poin ti deka dikunsika aku ba bala kitai. Iya nya ba ayat ba Mark satu Mark 13 ayat satu ngagai lapan, ba ayat satu ngagai ayat dua. Ya. Nyadi kitai meda ba ayat 13 Mark 13 ayat satu ngagai Dua. Okey, lebuh iya pansut ari rumah sembiang, siku murid bejaku ngagai iya, Pengajar, peda nuan pemesai batu enggau pemesai rumah nya. Lalu ba ayat kedua, Jesus lalu nanya iya, Kati nuan bisi meda pemesai rumah nya? Jesus lalu nanya iya, Kati nuan bisi meda rumah ti besai nya? Sigi pen nadai meh batu nya deka mengkang betusun baka nya, semua batu nya deka runtuh magang. Menyadi dalam Kristus. Nyadi siku nembiak murid Jesus tu tadi mungkin iya berasai uhh bangga tauka alit ati meda rumah sembiang nya chukup iya badas. Sebaka mega enggau chara kitai lebuh maya kitai datai ba negeri orang, negara orang kitai meda bangunan ti unik, bangunan ti manah kitai tentu madah wow. Tu bangunan ti chukup iya badas. Ka baka nya nembiak tu tadi. Ya. Tang Jesus lebuh iya nyaut nembiak nya, iya madah. Sigi pen nadai meh batu nya deka mengkang betusun baka nya semua batu nya deka diruntuhka megang. Nyadi, sebedau kitai neruska jaku kunsi sehari tu aku dulu deka ngelansaka kitai ya. Aku nguji deka ngelansa mimit pasal sejarah rumah sembiang ti di Jerusalem. Terubah iya kitai meda rumah sembiang Solomon ya didirika sekitar abad ke sepuluh ya sebelum Masihi dikena nganti rumah tuchi di ti didirika Musa. Tang udah nya lalu dianchurka bansa Babel ti dipegai Nebukadnesar ba taun 586 sebelum Masihi. Iya kedua iya menyadi kitai meda rumah sembiang Herodes. Ya. Ti didirika ba abad Ba didirika ba taun entara taun 19 tauka ngagai 20 sebelum sesudah Yesus lahir ya sesudah Jesus ada. Ba palan rumah ti didirika Solomon ya. Nyadi kitai meda rumah sembiang ti keterubah nya ti didirika Solomon ya. Ba taun abad ke sepuluh, iya didirika abad ke sepuluh, ba taun ba taun 586 sebelum Masihi nya dirubuhka. Udah nya disambung ulih rumah sembiang disebut rumah sembiang Herodes, iya nya didirika pada ba taun 19 taun 19 ngagai 20 sesudah Masihi. Tang Rumah ke digaga iya kedua nya digaga dia nya bendur palan rumah sembiang ti keterubah iya nya Rumah Sembiang Solomon. Disebut rumah ti pemadu manah ari segi reka bentuk, material ti dikena ke enggau pemesai rumah sembiang nya. Orang Yahudi maya nya amat temegah ati laban rumah sembiang nya nyadi siti mercu tanda ke ti besai ba menua nya, ba menua Jerusalem. Ya, baka kitai menua Malaysia nya. Menua kitai Malaysia nama bangunan ti nyadi mercu tanda kitai, menjadi kebanggaan kitai? Bisi kitai nemu? Menara bekembar nah. Ha. Petronas Twin Tower. Lebuh maya kitai datai din, kitai ngasai bangga laban menua kitai Malaysia bisi bangunan ti baka nya ya. Pelaba aku enti kitai datai din ari baruh datai ke atas kinya kitai mening ya meda peninggi bangunan nya. Agi pun reka bentuk iya unik. Ya, unik. Nya meh kebuah nya kitai tu ooh ngasaika bangga kitai meda bangunan nya bisi ba menua kitai. Tang menyadi kingat ya. Tang tu mih nyadi lebuh bansa Yahudi tu sida iya asaika kati ku orang temegah ya. Temegah laban bisi ngembuan rumah sembiang ti chukup manah, chukup badas, besai, ya cantik ya. Nyadi utai nya nyadika pengandal ati sida ya. Tang kitai meda ba rumah sembiang nya ba taun 70 70 sesudah Masihi ya, iya nya taun 70 nya dikira lebuh maya sepengudah Jesus ada ya. Ba taun 70 rumah sembiang nya dianchurka tauka dirubuh, ditunu ulih pasukan bala soldadu Romawi ti diketuai tauka dibaruh kuasa Kaisar Titus. Kitai meda berapa megah bangunan nya tang akhir iya bangunan nya anchur. Nadai utai ti besusun munyi ku jaku Tuhan. Nuan deka meda sigi pen nadai meh batu nya deka mengkang betusun baka nya, semua batu nya deka diruntuhka magang. Nama utai dikejaku Tuhan Jesus ditu ukai bejaku ke pasal Rumah Sembiang ti runtuh nya. Tang utai ka ditekanka Jesus ditu iya nya, diatu kitai idup ba zaman ti sementara, dunya ti sementara. Kitai ukai idup kekal ditu menyadi. Nama utai lebuh maya kitai idup dalam dunya diatu iya nya semina sementara, nadai kekal. Nyadi lebuh maya kitai idup dalam dunya ti enda kekal, nya meh kebuah kitai patut belajar belematika pemedis enggau penusah besai ti diasaika kitai. Lebuh kitai belematika pemedis enggau penusah besai ti nyadi dalam pengidup kitai, dia kitai deka nemu pengawa Tuhan tauka Tuhan dekaka kitai belajar, dekaka kitai nemu timpuh penatai Iya nyau semak. Ya. Kitai diatu zaman teknologi tercanggih. Ya. Suba enti kitai ka betelefon sanggup nuan seminggu sekali tauka sebulan sekali nurun ke pasar ketegal nuan ka betelefon. Tang diatu nibuh baka nya agi semua ke nya aja telefon. Ya. Tang ku jaku Tuhan, Jesus madah nama utai ti ba dunya tu utai nya sementara aja, enda kekal. Bah, enti kitai idup dalam dunya ti enda kekal, nama utai ti patut dikereja kitai deh? Nyadi dalam Kristus, itu kitai meda bangunan World Trade Center ya di Amerika din. Iya ke di nama Lantak Bilun. Kitai nama sama nemu 11 hari bulan September 2001, dua igi bangunan di Lantak Bilun. Pengujung iya bangunan nya nama runtuh. Ukai mimit-mimit orang ke dalam nya. Nyadi bangunan tu suatu ketika iya nyadi kebanggaan orang. Nyadi kebanggaan sida iya. Ya. Pia mega peristiwa ti kedua nyadi iya nya kitai nemu neh. Pelaba aku ba taun 90-an taun 90-an lebih aku nya lah. Kitai kala meda cherita kapal Titanic nah. Ya. Bisi orang indu maya nya sampai nyabak-nyabak meda cherita pasal kapal Titanic nya. Diatu pelaba aku engka enda agi sida iya nyabak laban nyu tuai. Nya. Suba agi biak-biak layan feeling meda cherita Titanic. Diatu pelaba aku enti nuan meda nya huh nyu boring. Ya, kitai meda Kapal Titanic tenggelam 15 April taun 1912. Ya, nama kebuah iya tenggelam? Sepengudah iya ngelentak iceberg ba North Atlantic Ocean. Nyadi orang ti engineer tauka orang ti ngaga kapal Titanic tu, iya claim iya munyi tu, madahka kapal tu enda mudah tenggelam. Tuhan empu enda ulih nenggelamka kapal tu. Peda kitai. Nyadi orang ti ngaga kapal Titanic tu iya claim kapal tu enda akan tenggelam. Sedangkan Tuhan taja pan iya Tuhan, iya mega enda ulih nenggelamka kapal tu. Tang nama utai ti nyadi lebuh pelayaran ti pertama kapal nya tenggelam. Kitai meda dua cherita tu iya nya kesatu iya nya semua utai di dunya tu tau ti dikembuanka kitai tauka dipenggi kitai utai nya enda kekal. Lebih kurang utai tu semina dipinjau. Nemu dipinjau dijali ya. Dikena ke kitai. Taja pan kitai mayuh ngembuan utai ya dalam dunya tu sema jaku kitai bisi semua utai dalam dunya tu. Lebuh kitai ninggalka dunya tu kitai semina bisi rumah banglo. Tiga kaki lebar, tujuh kaki dalam. Nya rumah endur kitai diau. Nama ti ke dibangga kitai dalam dunya sementara tu? Menyadi dalam Kristus aku deka mai kitai berunding. Kitai ukai semina nyadi orang ti arap, ukai semina nyadi orang Kristian ti selalu datai ke gereja tang kitai mega patut belajar ke pengidup kitai ti kedudi. Laban kitai enda nemu ni maya kitai dikangau Tuhan. Pelaba angku ti nuan nemu maya nuan dikangau Tuhan, mayuh kitai tu ya ukai mati tegal anu nya kitai tu sakit tang kitai tegal mati kelalu mayuh pengirau. Nya meh kebuah ba utai dipelajar kitai tu tadi bisi ya bisi nurun belajar tauka nyentuk tauka nyentuh utai ti deka didinga kitai. Nyadi jaku tanya kitai menyadi jaku tanya kitai pagi tu nama utai ti dikereja tauka digaga lebuh kitai nemu idup di dunya tu semina sementara. Munyi ko laut, hidup ini hanya sementara. Sementara. Aku nusi ke kitai siti cerita. Aku bisi siku pangan ti paling rapat lebuh maya aku gawa. Baka pagi pagi beketu kami duai sama kerja, nurun kerja sama breakfast ya. Sama ngirup kupi, makai tengari sama, begulai enggau iya sebaka diri menyadi taja pan iya orang sepiak. Aku bekenya ga begulai enggau iya, iya iya pengarap iya aku pengarap aku tang chara kami duai begulai nya tadi lebih kurang nyuka sebaka diri menyadi. Lebuh maya nya aku baru datai di rumah dalam urung pukul tujuh lemai. Dia aku telipun. Nyadi iya ke telipun iya nya menyadi laki iya madahka sanu udah nadai. Eh. Baru tadi begulai. Baru tadi bepayuk-payuk ke nya ngepangan diri. Kira pukul nya ninga rita udah nadai. Reti nya pengidup kitai tu tadi sementara. Ya tiap kitai idup ditu Munyi ku orang nganti nama nya nganti check in aja ku orang tuai ya. Tang anang anang irau anang takut ya. Lalu Jesus lalu madah ngagai sida murid iya enti orang deka nitihka aku awakka iya badu agi berundingka diri empu ngesan regang iya lalu nitihka aku ba Matthew 16 ayat 24. Tang, tu utai dipatut kereja kitai. Lebuh maya kitai nemu pengidup kitai tu semina sementara aja, iya nya iya nya kitai ba pengidup kitai iya nya selalu ngaga tauka ngiga utai ti ulih ngemuaska pengingin tubuh taja pan kitai nemu semua tu utai tu sia-sia. Tu mih utai ke dipadah ke lebuh maya kitai nama tadi chara kitai idup ba dunya sementara tu kitai mayuh deka ngemuaska pengingin tubuh diri empu. Ya. Taja pan kitai nemu utai nya sia-sia. Nya meh kebuah dalam uhh Matthew 16 ayat 24 Awakka iya badu agi berunding ke diri empu, reti nya, pengingin diri empu, ngesan regang iya lalu nitihka Aku. Nyadi tu sama-sama patut digagaka kitai iya nya ngesan regang diri empu. Lebuh maya kitai idup madahka ngesanka regang diri empu, mayuh kitai madah. Oh, tusah endar nyadi orang Kristian. Tenggai badu-badu kena tuntung penusah. Tenggai badu-badu kena pemedis. Ya nama deh. Peda di ayat dup nya. Ya. Ngesan regang diri empu. Nya reti nya utai ditapi kitai setiap hari iya nya utai ke diasaika kitai setiap hari. Utai ke ditatka kitai setiap hari, lalu utai ke ditapi kitai setiap hari, nya meh pemedis ti patut disan kitai. Iya nya lebuh maya nuan nitihka Jesus. Kitai patut bangga lebuh maya kitai nyan regang kitai setiap hari laban kitai sama bela bekunsi nama utai ti diasaika Jesus maya iya ngema tauka ngesan regang nya ngagai Bukit Golgota lalu mai dosa nuan enggau dosa aku ngagai untuk disalib tauka untuk diregang. Menyadi kitai patut Tetap ati. Lebuh maya kitai idup dalam dunya sementara tu kitai patut tetap ati tauka tetap ati datai ke mati ba Pemandang dua ayat sepuluh C. Ya. Ngambika lebuh maya kitai idup dalam dunya sementara tu kitai tetap ati. Tetap ati ngagai sapa? Jesus. Ya, nama kebuah laban Tuhan Iya meh jalai, Iya meh pengidup, Iya meh pemendar. Ya. Iya meh Tuhan ti nunjukka jalai, nunjukka pemendar enggau pengidup ba tiap iku kitai. Poin ti kedua menyadi, pemedis enggau penusah besai ti nyadi ba pengujung maya iya nya Kitai diatu bedepan enggau ajaran ti salah. Tau dikumbai kitai ajaran sesat. Diatu kitai meda gereja Kristian nyau baka cendawan tumbuh sesudah ujan. Oh gereja tu gereja nya. Oh gereja tu manah. Gereja tu manah sound system iya. Baka diau ba baka endur orang kunsit. Ooh bisi kuasa diau dia. Bedau. Taja pan gereja mayuh betumbuh, kitai mega patut ya patut nemu sereta belematika doktrin gereja nya. Okey, kitai sama bela udah nemu Ya, kitai pulai baru, kitai sama bela udah nemu lebuh maya pemerinsa tauka pemedis nyadi ba maya kitai iya nya ajaran tesat. Nama ku Tuhan dia ba ayat lima, ya. Mark 13 ayat lima Jesus madah bejaga kita ari pengajar sesat. Bejaga kita enggai ke orang nesatka kita. Mayuh orang deka datai ngena nama aku lalu bejaku, Aku tu meh iya. Okey, ayat lima ngagai enam. Tu poin kedua kitai. Nyadi ditu Tuhan Jesus ngasuh kitai bejaga Ngambika kitai nya tadi ngadang, ya, besedia. Nama kebuah Tuhan Jesus ngasuh kitai nekanka utai tu bejaga kita enggaika orang nesatka kita? Laban dalam dunya diatu enti kitai idup kitai enda nemu utai ti pasal pengarap kitai lalu kitai mudah limpang bejaku pasal ke gereja ti tesat. Mayuh orang Kristian diatu iya enda nemu diri udah dilimpangka ajaran iya ari ajaran ti bendar ngagai ajaran ti palsu. Ku iya, Oh amat. Gereja tu amat. Ukai mimit-mimit bala raban youth kami engkelia, bala sida Anita nemu nya. Bala sida engke apai rohani kami duai melaki bini Subdeacon Gil iya nemu berapa pemayuh ya youth iya ke asal ari Saint Faith mayuh udah limpang. Salah satu iya kawan aku empu iya ngagai nama nya enggau orang ba gereja Yesus Kristus Benar. Lalu bisi mega ngagai gereja Mormon. Lalu bisi mega ngagai gereja Jehovah. Nyadi dalam Kristus di Indonesia, pemedis ti asai menyadi kitai din iya nya sida iya taja pan negara Indonesia ukai negara komunis tang sida ti bepegai pengarap Kristian iya nya Gereja sida iya ditunu, lalu sida iya enda diasuh orang beribadah besembiang. Lalu kadang-kadang lebuh maya sida sembiang, sida diancham gereja akan dibom. Nyadi tu utai ti diasai, utai pemedis ti diasai nyadi kitai ba Indonesia. Ya. Ukai semina nya aja, orang Kristian mega ditangkap. Nyadi ke ba Malaysia tu bisi ti udah ditangkap lalu enda ditemu agi. Nemu kita neh. Siku pastor ditangkap datai ke diatu enda temu dini penunga. Kita ngiga kediri empu ah, research kediri empu. Bah, baka ni deh enti ajaran sesat. Nyadi pengajar tu mayuh menyadi nya meh kebuah kitai puji Tuhan Vika kitai ya sida Reverend Steven, Vika Bradley bala sida subdeacon sida nya tadi nguji nama nya meri ruang endur kitai belajar tauka kelas DTP Discipleship Training ya. Ngambika kitai belajar, ngambika kitai nemu lebih nyemetak agi, nyentuk agi pasal ajaran tauka pengarap kitai orang Kristian. Ya, nyadi sida iya mega deka nama nya tadi deka ngasuh kitai iya belajar ngambika kitai faham agi nama kebuah siti-siti gereja nya dikumbai kitai limpang tauka sesat. Kitai meda Jehovah Witness. Pengarap sida tu, sida enda ngaku Allah nya Tritunggal. Ya. Enti kitai manding sida enda pechaya ke Allah Tritunggal. Tang enti kitai manding ba Matthew tiga ayat 16, tang nya lebuh maya Jesus uhh dibaptis, kitai meda uhh Matthew tiga ayat 16. Lebuh Jesus udah dibaptisa, iya pansut ari dalam ai, langit lalu tebuka, lalu iya meda Roh Allah Taala nurun. Iya meda Roh Allah Taala nurun lalu inggap ba iya ba buruk baka buruk achang. Peda kita ayat 17, Siti nyawa lalu bejaku ari serega, Tu anak dikesayau ka aku. Enti kitai amat amat berati ke tu, enda ke tiga peribadi, tapi hakikat iya satu, Jesus, Roh Kudus, Allah Apai. Nyadi orang Jehovah tu, sida iya enda arapka Allah nya Tritunggal. Roh Kudus enggau Tuhan Yesus mega sida enda pechaya nya ukai peribadi ti sama, asing-asing. Tapi kitai meda dalam Triniti tu sida itu tiga peribadi dalam satu hakikat. Lalu sida pengarap Jehovah tu sida iya nuduh gereja-gereja bukai udah limpang, udah lari ari ajaran Alkitab. Ya. Lalu sida iya mega ngaga buku kediri empu sesuai enggau standard peneka sida iya. Nyadi sida iya ngaga baka lebih kurang SOP maya ke hari tu meh. Digaga sida iya nitihka utai ti besesuaian enggau aktiviti keagamaan harian ba sida iya. Nyadi udah kedua kitai meda Mormon. Ya, engka bisi bala kitai uhh enggau gereja tu. Dipeda baka manah tang iya utai tu. yang mengizinkan poligami. Ya. Gereja tu yang mengizinkan poligami. Udahnya sida ya percaya Tuhan Jesusnya kawin lalu bisi anak. Ketiga ianya sida ya percaya manusia ulih nyadi Tuhan-Tuhan ya. Nyadi reti nya baka dewa meh nya. Nya mensia tu ulih nyadi dewa-dewa ya lebuh maya sida iya udah mati. Kitai meda pansik tu pulai ngagai pengarap kitai pulai ngagai Bup Kudus lalu kitai deka belajar. Ajaran ti ketiga iya nya Children of God. Ajaran tu menentang ajaran keselamatan ti dia ti bisi di dalam Alkitab. Ya, sida iya enda pechaya Jesus nya nyadika jalai, Jesus nya nyadika pengidup, lalu Jesus nya pemendar. Sida iya enda pechaya ke nya. Nya meh kebuah menyadi sida mega enda pechaya mensia ti bedosa diukum belama-lama iya dalam api neraka. Laban sida iya pechaya, mensia ti bedosa diukum dalam masa beberapa taun udah nya diangkat ke serega. Nya pemikiran tauka fahaman sida ari Children of God tu. Lalu iya ti enda menyenangkan kitai, fahaman gereja ajaran sesat tu iya nya Sida menggalakkan hubungan seks di antara para jemaat, iya nya di antara raban gereja. Nyadi secara waras tidak waras kitai nemu utai nya nyelai ajaran nya. Nya meh kebuah maya diatu menyadi lebuh maya kitai ngasai belemati ke pemedis Ukai nya kitai lalu ngasaika putus asa, tang lebuh maya kitai belematika pemedis enggau penusah, ngambika kitai nya berunding meda utai ti nyadi, awakka utai nya nyadika pengering penegap pengarap kitai siku-siku. Nyadi aku meri tiga chunto aja ba ajaran ti ngasuh tesat tu. Ya, lalu bisi bukai agi ya laban enda ulih dipadah diau ditu enti dipadah diatu minggu depan baru abis. Ya. Nyadi jaku tanya, baka baka ni chara kitai ngambi enda mudah disesat? Satu. Besampi. Ya. Lebuh maya belajar DTP, ya. Baka belajar enggau as group, mayuh bala menyadi kitai nya tadi enda kala besampi, diasuh besampi. Mula-mula baka injin tenggai idup ya. Idup ka tang ka nama nya semput-semput. Tang lama-lama udah manah injin nya bunyi pun lanchar. Kitai meda ari kitai lebuh maya kitai belajar ba house group tauka belajar DTP. Tang diatu mayuh sida iya tadi udah berani besampi ya. Nama kebuah kitai patut besampi? Kesatu iya nya sampi tu kaul dua arah antara kitai mensia enggau Allah Taala. Ya. Enti apai enggau anak apai, anak enda bejaku enggau pangan diri masalah kaul nya. Tang anak enggau apai enti berandau pangan diri nya kaul ti Manah ya, luar biasa. Nya kebuah kitai patut besampi. Kedua, tau dikumbai besampi tu ruh seput kitai. Ya, kitai enda ulih idup enti nadai beseput. Ke nya lah besampi. Okey, ketiga udah nya kitai satu tadi besampi, kedua iya nya rajin-rajinlah macha Bup Kudus. Ya. Kadang mayuh kitai tadi. Enti meli Bup Kudus tu, oh, meli Bup Kudus ke anak kitai ku aku. Ya. Ya ke baru umur uh, baru darjah satu meli Bup Kudus ke sida ya. Bar Bup Kudus nya. Ya, Bup Kudus tu baru 45 ringgit ke asai ku. 45 ke 50. Tang ti dibeli ke di tab nadai embar. Nya meh kebuah kitai apai indai, kitai patut nemu ni bagi patut diberi ngagai anak kitai. Ya. Kesatu nya kitai belajar ke Bup Kudus. Baka ni kitai belajar Bup Kudus? Kitai. Enggau orang seminar kitai belajar enggau DTP tauka enggau mayuh chara bukai enggau kitai belajar. Ya. Udah nya nama kebuah kitai macha Bup Kudus iya nya iya beguna bendar kena ngajar utai ti bendar. Ya, semua utai ti bendar nya dalam tu magang. Dalam Bup Kudus. Kedua, kena mantah penyalah. Ya. Bup Kudus nya meh kena lalu nyadi referen lebuh maya nuan besalah nama patut ti gaga nuan. Lalu dia iya bisi aaa madah sereta mantah penyalah nuan. Ketiga ngaduka pendiau ti salah sereta ngajar pendiau ti lurus. Mayuh dalam Bup Kudus tu. Keempat, nyediaka diri dalam rumah dalam semua kereja ti badas. Lalu menyadi ke penudi iya, lebuh maya kitai meda dunya perang kin kitu, utai nya sigi udah nyadi. Lama udah. Ya. Tang ku Jesus madah, taja pan nya udah nyadi tang maya iya timpuh iya bedau, bedau datai. Bala murid iya deka nemu ni maya iya Tuhan, ni maya utai nya deka nyadi. Ya. Jesus madahka kelu iya taja pen utai perang dunya lapar pungkang nya udah nyadi tang maya nya bedau. Ya, kitai diatu dalam sementara tu tadi kitai nya meh tadi nguji naka ulih nyediaka diri empu. Bejaga reti nya nuan besiap sedia. Ya. Anang lebuh maya utai nya nyadi nuan udah Nuan udah nama nya udah beserabut nadai ngaga persediaan. Nyadi kitai diperansang lebuh kitai idup besedia meh, bejaga meh. Jaku simpul menyadi lebuh kitai belemati sereta ngasaika pemedis enggau penusah nyadi nya ukai reti Allah Taala enda siru sereta kasihka kitai. Poin besai ti deka dipadah Allah Taala Iya nya, Iya deka ke kitai besedia, bejaga lebuh maya kitai napi penguji. Lalu, Iya mega nangkanka jaku nya ngagai kitai anang sekali-kali ngelengkaka pemendar enggau pengasih Iya ari pengidup kitai. Laban semina ba Iya aja kitai bulih jalai Pemendar pengidup enggau pemendar ya. Nyadi aram kitai sama besampi. Apai kami di serega Tuhan, kami meri terima kasih tegal pemanah nuan. Tuhan ajar kami lalu awak kami semampai betati sereta berati ke jaku nuan dalam pengidup kami setiap hari. Ngambika kami Tuhan enda limpang, enda lari tauka enda mudah nama Tuhan enda mudah alah laban penguji. Tuhan keringka kami lebuh maya kami idup dalam dunya ti penuh enggau penguji lalu penuh enggau dosa tu Tuhan kami besampi Tuhan awakka nuan ngelindung kami, nyaga kami sereta meri kami pengering. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus kami udah besampi. Amen. Terima kasih ke jaku ajar Larry the Tomiti Garai nya tadi. Nyadi ditu ku mai kitai sama bediri, kitai sama macha batang pengarap kitai Kristian. Kami arapka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula Iya kelia, Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih iya, semua utai digaga, iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diadaka Maria, Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati, lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Pai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Nyadi diatu kitai duduk kitai bisi jaku padah. Jaku padah ti keterubah tu um pasal ngerejista nembiak ngagai Tadika Saint Faith taun 2022. Pengawa ngerejista nembiak ti ada dalam taun 2016, 2017, 2018 ke sesi kelas 2022 udah dibuka. Kita tau betemu enggau Puan Rose Kerani Tadika entara pukul lapan ngagai pukul empat lemai hari Satu ngagai hari Lima lalu mai salin surat pengada enggau dua iti gambar besaiz pasport. Ke penerang bukai baka bayar kita tau bejaku enggau iya empu dalam telefon ke bisi ditulis ditu neh. Udah nya Saint Faith Church Ladies Ministry deka ngadu AGM kena ke 16 November hari dua ti ka datai tu ila pukul tujuh setengah malam ngena Zoom. Nya alai, meeting ID enggau pas passcode bisi ditulis dalam dalam Sunday dalam Sunday Bulletin tu neh. Nyadi semua bala indu diperansang sama ngulu AGM tu. Okay, nyadi ditu mega kitai ngambi peluang tu meri ngenyataika penyinu ati ngagai ruang bilik niang Madam Chu Payen Elias Gladys Chu enggau Mister Sebastian Anak Mang ti baru udah nadai. Kitai besampi minta Tuhan meri pemaik enggau mungkur sida ti ngulit dalam pengerindu Iya. Sekali agi meransang bala kitai semua meri pemeri kitai ngagai gereja okay nengah church fund tauka ministry fund, offertory fund tauka care and share. Okay. Jadi enti kitai enda ulih nganjung duit, kitai tau mega mayar nengah online transfer. Okay, terima kasih. Okay, kitai nyerahka pengawa besampi ngambika kitai sama fokus lalu nunduk kepala kitai. Aram kitai besampi, aram kitai besampi ke Eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Tuhan, kami beterima kasih ke jaku Nuan ti dibai menyadi kami Lerida Timoti pagi tu. Enggau jaku nya kami besampi awakka jaku Nuan pagi tu tau nyadika pesan enggau ajar Nuan ngagai pengidup kami lalu pia mega ngambika kami ulih berundingka jaku Nuan nya kena kami negap enggau Ngemansangka pengarap kami. Tuhan ulih pengasih Nuan dinga ke sembiang kami. Kering ke Datu Donald Jude, Bishop kami enggau sapit iya Right Reverend Nelson Ugas, ke Eklisia Nuan ti betuai ke Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pengerindu lalu Mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami nyerahka bishop kami ngagai jari Nuan ngambika Nuan bekereja dalam pengidup seduai. Lalu meri seduai iya penemu ti dalam, penau ti chukup sereta pengeliat ati ngintu nembiak nuan ba diocese kami. Awakka bala raban gerija mengkang kering sereta tegap dalam pengarap. Pia mega kami besampi ke ruang bilik seduai iya ngambika nuan ngintu sereta merekatka semua pengawa sida ngena pengerindu enggau pengasih nuan. Tuhan ulih pengasih nuan ningaka sembiang kami. Ngagai parish kami Saint Faith kami nyerahka Vika kami Reverend Canon Bradley, Reverend Steven, Reverend Michael Pay, Reverend Aibo, Reverend Sika. Kami kami besampi minta nuan semampai nulung enggau ngiring sida dalam semua pengawa ti dikereja sida ba gerija kami tu ngambika sida ulih meransang semengat enggau pengarap nembiak nuan. Kami mega nyerahka bala PCC enggau Subdeacon Lerides enggau semua ketuai ministri. Kami minta nuan nyaup sereta meransang sida ngambika sida mengkang ransing sereta rindu bejalaika pengawa nuan kena Sida mela nembiak nuan, pia mega awakka nuan ninga sereta mekatka sampi sida ngambika semua pengawa ti diaduka kami ke gerija kami tu mengkang bejalai mengkang mujur lalu bejalai baka selama enggau nadai penanggul. Maya ke diatu MGI benung ka ngaduka rikoding kena ngaduka pengawa caroling, nya alai kami besampi awakka pengawa tu besampika pengawa tu awakka nuan Tuhan nyaup kami ba pengurang enggau penimpang kami baik nya ari segi pengelandik tauka ari segi perengka ke dikena kami lalu lalu awakka pengawa tu ulih Ila dikena kami ngenataika pengaga ati ngagai semua orang ti ngingatka penatai nuan enggau ti nyambut Hari Krismas taun 2021 tu. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami, beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai ti bekuasa ti megai perintah ba menua kami Malaysia tu. Kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong kami Penanda Menteri, Kepala Menteri enggau semua menteri besai ba menteri ba perintah besai tauka ba menua kami Sarawak. Kami besampi ngagai nuan minta nuan bekereja ba menua kami tu ngambika sida ti bekuasa ulih bejalaika pengawa sida enggau mudah sereta lanchar lalu merintah sereta bejalaika tanggung pengawa sida ke menua kami enggau ati ti lurus. Ti pulai ke penguntung semua, enda ngira bansa enggau pengarap. Pia mega awakka perintah ti baru tu ulih meri ubah ti ulih mulaika pemanah ekonomi perintah ti tegap ngambika pangka ari penyakit kubit 19 ke dua taun tu ulih dipulaika nyadi manah lalu penusah rayat ulih pulai nyadi betambah manah agi. Maya tu, menua kami Sarawak benung deka nyendiaka pengawa bepilih ti deka diaduka enda lama agi. Nya alai kami nyerahka pengawa tu ngagai nuan ngambika pengawa tu ulih diaduka enggau manah lalu ulih milih bala pengari ti ulih ngiring menua menua enggau rayat menua tu nuju pemansang ti Pulai ka penguntung semua. Tuhan ulih pengasih Nuan dinga ka sembiang kami. Tuhan ti pemadu kasih kami beterima kasih ka perindu enggau penyinu Nuan ke kami nya alai kami mengkang nyerah ka diri empu ruang bilik kami pengawa ti dikereja kami ngagai Nuan. Kami besampi minta Nuan merekatka pendiau pengidup kami, pengerai enggau pengelikun lalu meri pemujur ngagai semua pengawa ti dikereja kami lebih agi baka nembiak sekula, nembiak kami ti benung besekula, nembiak kami ti benung begigaka pengawa enggau semua utai bukai mega. Kami mega minta Nuan ngiring kami nitihka jalai enggau peneka Nuan, awakka kami ulih mandangka pemanah enggau pengerindu Nuan ngagai orang bukai enggau diri sama diri enggau bala Kristian bukai mega, baka Kristus ti rinduka kami. Diatu penyakit kubit 19 agi mengkang berampit ba menua kami. Kami beterima kasih ke nuan Tuhan laban orang ti kena rampit penyakit tu udah betambah kurang nya alai kami mengkang minta lindung minta serayung nuan awakka kami tulihka tulihka pengelikun sereta ulih diseliahka ari kena rampit penyakit tu. Kami mega besampi ngagai program tuchuk vaksin ketiga ti benung dipejalaika ulih mai pengerai ngagai semua orang ti nerima iya. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kami nyerahka sida ti benung natka penyakit ti berubat ba sepital tauka dini-dini endur sida diau. Kami nyerahka sida tu awakka nuan Tuhan bekereja dalam pengidup sida lalu ngeraika sida iya Tuhan. Pekenya mega Sida ti kena penyakit covid 19 kami mega besampi ngagai nuan ngambika nuan ngambika penyakit ke medis sida tu tau tau sereta gerai tauka sida iya ngelasai teperansang lalu bisi pengadang ati lebuh ke nat ke penusah lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Tuhan ulih pengasih nuan ninga ke sembiang kami dinga ke kami Lebuh kami ingatka sida ti udah mati arapka Kristus, kitai sama ngingatka sida ke udah ninggalka kitai. Nitihka semaya nuan berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah nuan ti meruan belama. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Fev enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau Kristian bukai mega dalam pengerindu nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus ti penebuh kami. Amen. Kitai sama sereta macha sampi ngadap. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu nuan ti mata kami tama kitu, jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai ti enda di baruh mija nuan, tang nuan Tuhan Petara ti penebus kami, lalu magi reti nuan enggau orang ti bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega, awakka Iya tau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Kitai sama bediri. Kitai tu tubuh Kristus oleh Roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup kitai semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Kristus, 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 Kristus. Amen. Thank you. Puji ka nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah nuan ke bisi ruti tu ti deka dienjuk ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi ruti pengidup ka kami. Puji ka nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah nuan ke bisi ai anggur tu ti deka dienjuk ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus Ti ka dirup kami. Kitai ngena sembiang Eukarista ti kedua, sembiang Eukarista ti kedua. Tuhan bisi ditu. Angkatka ati kita. Aram kitai meri puji ke Tuhan ti Petara kitai. Endang enda endang patut kami enggau ati ti andal di sebarang maya di sebarang endur meri terima kasih enggau puji soh nuan, Apai ti Kudus, Raja menua serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti endang meruan oleh Yesus Kristus, Anak nuan, Tuhan kami. Lalu diatu ke meri nuan terima kasih laban nuan ti pun penampak enggau pengidup, nuan udah ngaga kami nunda gamal nuan empu, lalu meri kami pengidup ti baru dalam iya. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama nuan ti besai ti bemulia, lalu berari muji nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunia penuh oleh mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat ke iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai tau dudok. Dinga ke kami, Apai ti di serega oleh Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring puji kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati diregang Iya ngambi roti, udah Iya meri puji, Iya mechahka roti nya, lalu bedua ke murid Iya, ko Iya, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk, lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kita sama sereta nyebut, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai, Apai kami ti di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali ba kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya, kami ngaga ngena ruti enggau mangkuk tu, pengingat Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Sambut oleh Iya, piring pengawa tu ti patut dikereja kami, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri ke kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya, lalu digaga nyadi siti oleh Roh Nuan, lalu nyadika aba ti idup, awakka pulai kemulia Nuan. Oleh Yesus Kristus, Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi soh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, ari semua utai ti di dunya enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai, Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Engkai meh petah Nuan. Jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Beri ka kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, ka kami ngampun orang salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Kerana Nuan ti beperintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu aku bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ka kami selamat Nuan. Menyadi kelam Kristus datai kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kita diberi iya ke kita enggau darah iya ti dipansut iya ke kita pakai enggau irup ke pengingat iya ti mati ketegal kita lalu sambut iya dalam ati kita enggau pengarap lalu meri terima kasih enggau puji. Aku malas terima kasih Nuan rindu kaku Tuhan Aku anak Nuan Besai penyinu Nuan Tuhan Aku malas terima kasih Nuan rindu kaku Tuhan Aku anak Nuan Semina tu Tuhan Piring aku Semua hidupku Selengat tubuhku Aku nadai reda Enggau pengeraja Ti amat berega Diberi ke nuan Semina tu Tuhan Peminta aku Terima meh Tuhan Pemeri aku Kena meh hidupku Kereja ke nuan Sepemanjai umurku. Nyadi diatu aku ka ngundang ka sida ti enggau kitai besembiang nengah online macha sampi spiritual reception, act of spiritual reception sama enggau aku. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, aku minta nuan tama ke dalam ati aku, O Penebus pangan enggau menyadi aku, ti besai pengasih, awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. Sampi kena kitai ngenjokka pemeri tu. Enggi nuan, Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjokka nuan. Amen. Sampi udah nyambut ba buletin. Tuhan ti bemulia, dalam sakramen kudus tu nuan ngamatka pengadang kami lalu ba pengujung iya mai kami ngagai pengidup ti meruan ti disadang kami oleh Yesus Kristus Pengelepas kami. Amen. Sampi puji. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ka Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Selamat Allah Taala ti ngelui peragam mensia, ngintu ati enggau runding kita dalam penemu enggau pengasih Allah Taala enggau Anak Iya Jesus Kristus Tuhan kitai. Lalu berekat Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita pagi tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Menyadi kelam Kristus, pulai meh kita dalam selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus, amen. Sekali agi menyadi kita sama bediri kitai sebedau kitai pulai kitai mai siti lagu agi. Bungai-bungai ba kebun Amai manah dipeda Kesulai rindu terbai kini kia Burung-burung gaga ridu rindu belagu Ngelambangka pemesai pengawa Tuhan. Bungai-bungai ba kebun Amai manah dipeda Kesulai rindu terbai impian Burung-burung gaga ridu rindu belagu Ngelambang ke pemesai pengawa Tuhan. Tuhan terus rindu muji Nuan Apai. Terima kasih agi sekali agi Tuhan ke servis kami ke pagi tu. Kami nyerah ngagai jari Nuan Apai. Terima kasih ke semua jaku ti udah didinga kami Apai. Terima kasih mega Tuhan ke pemulai kami ari tempat tu Apai. Iring kami Tuhan jaga kuta kami ngambi kami datai enggau selamat ba rumah ti dituju kami Apai. Terima kasih Apai. Terima kasih Jesus. Kami nyerah sampi tu Tuhan di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Tepuk ka jari ngagai Tuhan.